آله وأصحابه الكرام. نشهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Semoga dengan membaca surah Ummul Quran tadi, acara kita pada malam hari ini akan berjalan dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, langsung memasuki acara yang kedua, yaitu Gema Wahyu Ilahi yang akan dilantunkan oleh adik kita Muhammad Rizky Hamonangan. Padanya waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Jadi, ayat suci Al-Quran yang telah dibacakan oleh adik kita Muhammad Rizky Hamonangan. Semoga dia dan kita semua yang mendengarkannya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, langsung saja kita memasuki ke acara ketiga, yaitu acara inti pada malam hari ini, itu Tausiah Diniyah seputar Maulid yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Abu Salma Afifah Al-Banjari. Kepada beliau, عليه فليتفضل مشكورا ومأجورا. اللهم صل وسلم عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba, faqila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang kita muliakan para guru-guru kita, wabil khusus Ustadz Abdurrahman Sudais, Ustadz Muhammad Rifai, dan juga yang kita muliakan qari kita tadi Muhammad Rizky dan pembawa acara dan juga tukang kamera dan juga semua yang hadir di sini, mudah-mudahan semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, banyak-banyak kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, sehingga kita di malam yang barakah ini kita bisa berkumpul, bersilaturahim di tempat yang mudah-mudahan diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, dalam rangka kita mentakzim, membesarkan orang yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu kelahiran junjungan kita, baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini semuanya juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah muliakan Nabi kita, mudah-mudahan kita semua juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kita melaksanakan acara yang mudah-mudahan juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ialah sekali lagi memperingati orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu kelahirannya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sering dekat dengan orang yang jual minyak harum, maka insya Allah kita dapat jua harumnya. Minimal bau harum dulu di tempat itu. Ya, kalau ikam beparak lawan orang pengawahan, apa pengawahan lah, orang memasaki nasi itu parak di dapur tu bediam, ikam akan kapanasan. Jadi tergantung di mana kita bediam, handak bau harum kah, handak panas kah. Kalau kita handak harum, handak mulia, paraki orang-orang yang mulia, hadir di majelis-majelis orang yang dimuliakan oleh Allah. Pada malam hari ini kita tidak tanggung-tanggung kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, ialah kita bisa berhadir, berkumpul, memperingati hari ulang tahunnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah kita barataan akan juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karpet hambal, ya kalo, sering kita sampaikan, hambal ini tergantung tempatnya. Kalau ini andaknya di majelis maulid, andaknya di masjid, andaknya di musala, ini dimuliakan oleh orang. Kalau di masjid, ini hambal disujuti, ya kalo, disujuti, Allahu Akbar, disujuti orang. Orang yang disujuti itu orang yang mulia berarti. Kenapa? Karena andaknya di tempat yang mulia. Kalau andaknya di atas panggung karaoke, karpet jua tuh panggung karaoke tuh. Presiden datang, diamparakan karpet merah. Ya lah, diamparakan karpet merah. Nah, dijajak sidin, kadang-kadang sepatu sidin hibak lawan tahi ayam misalnya. Artis-artis duduk, nah, bejugitnya, ya lah. Ini bersepatu macam-macam, masya Allah. Ini bebau karpetnya. Kada dimuliakan. Kenapa yo? Andaknya di atas panggung karaoke. Jadi tergantung tempatnya. Ini kertas lagi kita contohkan. Kertas ini benda biasa. Buku benda biasa. Tapi kalau ikam tulisi Al-Quran, ditulisi salawat, ditulisi surah Yasin, maka kertas itu jadi mulia. Kenapa ya? Karena dia berpegang dengan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah kertas itu ditulisi surah Yasin, ditulisi Al-Quran, kada boleh lagi sembarangan membawa. Orang bahari itu kalau nya tahampas Quran, dihampas ya. Kalau Quran tahampas, nyelamat. Ya lah. Nah, kalau nya ditulisi koran, Bang, kertas tadi ditulisi koran, kada ada apa-apanya. Jadi bungkus kah? Kacang. Kadang-kadang bahari orang kalau pengantinan tisunya lain tisu yang kayak ini, ini belum ada lagi. Tisunya ya koran itu dipotong-potong, ditatak-tatak aja kita, kemudian dilipat-lipat-lipat, kemudian kena diandak di cangkir. Ya lah, wadah ikam masih gitulah. Kada lagi sudah pakai kayak ini. Nah, di zaman dahulu tuh orang koran semalaman pengantinan tuh, malamnya isuk pengantin, semalamnya tuh melipati koran aja. Kena bila sudah tuntung makan, ambil koran tadi, sapuakan ka muha nah. Sakalinya becaramin, hirang muha. Kenapa ya? Luntur tulisannya. Nah, ditulisi koran. Tapi kalau ditulisi Al-Quran, kertas tadi dicium orang. Manjapainya harus baudu, membawanya harus tinggi, misalnya. Nah, ditulisi kitab harus dimuliakan. Kenapa ya? Karena kitab dan Al-Quran itu adalah benda yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga pulang contohnya, kita ada. Ini belum maulidnya lagi ya, ini mukadimahnya aja hanyar. Yang ketiga, ikam tahu lah anjing lah. Ayo, siapa nang, mana lakinya, kasih nada. Anjing. Anjing itu kalau kita disentuh oleh anjing, ya lah, kita nih wajib dibasuh berapa kali? Tujuh kali. Sekali pakai tanah. Nah, kendaraan, rumah, siapa sini orang Palangka? Angkat tangan. Banyak ada, banyak lah anjing wadah ikam lah. Banyak. Ikam orang Islam lah. Orang pokoknya daerah Kalteng tuh lah, ya lah. Itu banyak anjing. Kita maulidan, ya Nabi, sana, hu, hu, hu. Ya lah, gereja banyak. Nah, anjing ini binatang nang kada dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lah, anjing itu kada dimuliakan oleh Allah. Bahkan kita kada boleh memelihara anjing. Orang Islam kada boleh bagaduhan anjing. Bila kita bagaduhan anjing, amal kita saban hari bakurang. Sembahyang, puasa, sembahyang, mengaji, bakurang pahalanya dengan sebab bagaduhan anjing. Tapi ada anjing nang masuk surga. Anjing apa ya? Anjing Ashabul Kahfi. Siapa tahu ngaran anjingnya? Gimana kenalannya, ikam? Patuh kah ikam lawan Kitmir? Kitmir, ya lah. Nah, ada tulisannya Kitmir. Nah, anjing ini sembahyang kayaknya, jadi masuk surga. Puasa kah? Sakulah Darul Ilmi kah? Kayaknya kada. Inya hanya umpat mairingi aja, umpat mairingi orang bukah, bukah jua. Kan dikejar orang tuh Ashabul Kahfi itu yang batujuh ya lah. Itu dikejar. oleh raja nang zalim waktu itu. Dikejar, dikejar, lari anjing ni. Nang betujuh lari, nang anjing ni umpat jua sampai tadiam di dalam guha. Dalam guha. Taguring selama berapa tahun? 300 tahun lebih, 390 tahunan. Parak 400 tahun guring. Anjing tadi pang guring kada? Guring jua inya. Umpat guring haja, umpat lari, harau urang Ashabul Kahfi masuk surga, anjing ini masuk surga jua. Jangan jadi anjing ikam. Maksudnya apa ya? Karena ikut ambil bagian berkumpul saja dengan orang yang mulia, Allah memuliakan orang yang berkumpul tadi itu. Maka kalian-kalian di sini barataan di dalam pondok ngarannya Darul Ilmi. Darul Ilmi itu apa artinya? Darun nang halus rumah, nang ganal gudang. Gudangnya ilmu. Di sini banyak orang-orang alim, orang-orang pelajar. Di sini orang mengamalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaran-ajaran Rasulullah di sini dipakai barataan. Mulai daripada nang wajibnya sampai nang sunatnya, ya lah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ikam dahulu sebelum masuk penyembahyang ada? Siapa rumahnya parak masjid? Sembahyang di masjid kada kah? Dahulu sebelum masuk sini. Mandi belumba terus, betelanjangan, oh, turunan. Begayaan, ya Allah. Nah, kada tahu disembahyang. Sembahyang subuh empat rakaat. Sembahyang maghrib, waktu isya dijamak terus. Itu untuk penyembahyang. Sebelum-sebelumnya kita kada kenal lawan namanya sembahyang. Kada kenal lawan namanya ulama, apalagi nama kitab-kitab macam-macam. Tapi karena ikam tergabung di tempat orang yang mulia, maka ikam pun dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ustaz yakin ikam ini jadi orang besar kena barataan. Pewaris-pewaris baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya lah? Nah, orang-orang di luar itu kada tahu di sunnah Nabi. Makan tangan kiri, minum tangan kiri, berdiri pulang sambil bakamih pulang. Kita kada, makan dengan tangan kanan, bebismillah pulang. Kenapa ya? Hah? Karena kita belajar di tempat nang mulia tadi itu. Para wali-wali Songo bahari sama kayak kita di sini. Ulama-ulama bahari. Biar aja nyimpan diri itu. Ulama-ulama bahari itu, apakah mereka itu di rumah sekolahnya? Kada. Di pondok pesantren jua. Digembleng sebagaimana kita di sini. Dilajari mengaji. Mulai bangun guring sampai guring pulang. Selalu diawasi oleh guru-guru, sama ulama-ulama bahari kaya itu jua. Barakit-rakit dahulu, baranang-ranang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, kaina sakit lain, bersenang-senang kemudian. Lihat ikam gambar-gambar ulama-ulama bahari itu sebelumnya lamak, sebelum napa ngarannya, sebelum jadi orang alim, sama kayak kita jua. Batatapas sorang, ya lah, mandi-mandi sorang, makan-makan sendiri. Bahira berdua. Nah, ini ada nang sakuni minta gani, gani kah ulun bahira. Nang seikungnya nunggu di luar. Nah. Per, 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 brrr, nah. Iya. Nah, orang menuntut ilmu tuh kada ada yang nyaman, nyamannya sakit, tapi sakitnya nyaman kena. Orang kawin tuh. Nah, kada usah gini dikisahkan, halus-halus masih. Semuanya sakit dulu, barunya nyaman. Ini kelas 1 masih. Siannya ini nang ini, nang ini nih, cocok aja di sini. Apalagi Ustaz Sudais nih, kita doakan mudahan sidin cepat kawin. Tuh, Ustaz Rifai kita doakan ya, mudahan sidin cepat jua. Bila lambat kiamat kena. Kiamat sudah deh, dekat sudah. Habis nang bungasnya di kampung diambil urang tarus, tiwas lambat. Terus, anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, kita handak dapat keberkahan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi itu paling beberkah sudah hidupnya. Seandainya kada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ini barataan kada ada yang beberkahnya. Bahkan kada ada yang masuk surganya. Masuk neraka barataan kita ini. Kenapa ya? Karena agama sebelum agama Islam, nenek moyang kita ni ada nang baagama Hindu, ada nang baagama Buddha. Ya Allah, tu nabi apa, agama napa nang bila dibakar tu matinya dibakar, agama apa itu? Agama Hindu ya lah. Napa ngarannya? Ngaben ya, Ngaben. Nah, jadi ada dahulu urang mualaf. Mualaf tu lah urang hanyar masuk Islam. Kainya meninggal dunia, urang Hindu. Jangan tersinggung urang Hindu sini lah. Ini selamat datang sini lah. Jadi urang Hindu ini kamatian keluarganya, maka keluarganya lamak urangnya. Nya beduit dibakar. Jadi urang-urang Hindu itu kalau inya mati dibakar. Di apa, kumpulakan kayu bakar, dirabahakan situ. Setengah jam kemudian nyarak apinya. Wah, kada lawas, pus, bunyi pacah parut. Isinya kaluar sumangka, segala limau, segala pisang kaluaran. Napa nang dimakan kaluaran barataan ya lah. Kenapa ya? Ya, pacah parut. Makanan kita itu. Kan pernah lah dulu ada di Amuntai itu anu urang bagaduhan itik. Bagaduhan itik ini kan di bawahnya nih, di bawah rumah, di kolongnya nih itik. Pas kebakaran rumahnya, itiknya kada sampat malapas. Babunyi kaya lalatupan, dung, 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 plak, plak, pacah terus. Itik pacah parutnya. Itu itik. Ini manusia kan pernah mambanam tarung lah. Mambanam tarung. Tarung itu dibanam. Cucuk, ps, ps, ps. Nah, kaluaran. Minyak-minyaknya kaluaran. Kaya apa manusia mun dibakar? Beuh, kaluar sumangka segala macam-macam tadi itu. Puh, babunyi uma, maka babau ja manusia ini bilanya pacah. Ujar sidin, wah, ya Allah, bahasa kitanya nih, ya kan, ini belum masuk Islam, bukan, ya Allah, kada kaya itu, kada. Wah, kalau aku mati pasti kaya ini pulang kena. Kada lawas abahnya meninggal dunia pulang, dibakar urang pulang, maka abahnya lamak jua. Setengah kilometer jar kadangaran bunyi malapau tadi tu nah. Itu malapau tu lah. Boom, dia pacah. Bunyi parut pacah. Jadi maka sidin ini lamak jua urangnya. Jar sidin, mun aku mati, kaya ini jua kena. Aku akan mencari agama, bila inya mati kada dibakar. Agama apa? Pokoknya cari. Lari sidin pada nih, pada keluarga sidin. Lari, lari, lari. Batamu urang Islam yang meninggal. Bukan hantu, kada. Batamu keluarga urang itu. Mun urang Islam yang meninggal kada batamu lagi. Batamu keluarga urang Islam meninggal. Ada batulisan di halaman hijau, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Itu bendera jangan sembarang tajak itu. Jangan sampai ditajak tuh di kamarnya Ripai. Mati sidin. Itu bendera innalillah itu khusus urang mati. Bila ada andak urang di halaman ikam, ikam masih hidup ya, Pak, ya. Nah, masuk sidin, ada apa itu urang banyak di situ? Ya urang-urang kamatian. Hah? Ah, dibakar jua kah? Oh, kada di situ. Masuk, misalnya ada urang baca Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin turja'un. Kalau sudah habisakan, kada jadi makanan kita. Yasin, ada yang baca Quran macam-macam. Wah, urang matinya barabah aja. Nyata barabah mun bangun kada matinya. Kepada bapak-bapak jar, agar segera memasuki masjid karena mayatnya sedang menuju masjid jar. Bukahan urang barataan. Mayatnya nang menuju masjid. Berjalan. Yalah, insya Allah nang paling pamulaan bukah bintang dulu. Terus, nah, dimandikan, kemudian dikapani. Wah, kenapa kada dibakar ini? Kalau kami dibakar di sini. Ini jar sidin urang Islam. Urang Islam itu dimuliakan oleh Allah, hidupnya sampai matinya dimuliakan. Kada dibakar, disambayangkan, dibawa ke kubur. Banyak dibawa ke kubur, kalau dikuburakan bujur-bujur, kadang-kadang di mengaji di situ sampai sehari, ada yang kedua, ada yang ketiga hari, ada napa ngarannya di rumah pulang, dibacakan Yasin pulang. Itu agama apa itu? Agama Islam. Akhirnya beliau tadi masuk Islam. Ujar sidin, aku mencari agama seperti ini. Kenapa? Aku handak mati seperti ini jua. Aku kada akan dibakar lagi sudah. Akhirnya sidin bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu agama telah dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita ini bersyukur lawan Allah Ta'ala karena kita bernabi Nabi Muhammad. Muhammad. Dahulu di zaman sebelum Nabi apa? Zaman apa namanya? Jahiliyah. Apa tuh jahil tuh? Bungul ngarannya. Jadi urang bungul barataan, bungul, bodoh. Bodoh itu bukan bodoh kada bisa badagang, kada bisa apa namanya, jadi kepala rumah tangga, kada. Tapi bodoh karena kada baakhlak. Ikam ini sebelum sekolah ngarannya zaman jahiliyah. Kada tahu disembahyang. Duit mama hilang tarus. Duit abah hilang. Tuyulnya ada di rumah. Wahini tuyulnya pindah ka Darul Ilmi sudah. Ampih jadi tuyul sudah. Dulu abah, "Nak, mana duit abah hilang nih, 200 hilang." Oh, udah tahu. Pian ka mamanya, pian ka cek ma maambil. Kada tahu aku. Ikam ka maambil. Jurang kada tahu, kada tahu ulun. Piling ka abah aja. Wah, abahnya tampilingnya. Pian sekali lagi nyambat ulun, kutimpas bah aja. Ah, itu lagi jahil. Lagi jahil, ya lah, padahal saurang jua maambil. Nah. Nak makan. Lagi makan. Bisa ai ulun makan kena. Bisa ai ulun makan. Pas habis iwak, dibuang ikam panci lawan rinjing-rinjing dibuang. Napa mahabisakan nasi ulun? Hah? Wahini kada lagi sudah. Nak, duit habis kah? Kada, Ma ai, ada ai duit, Ma ai. Padahal duit habis. Hah? Kada lagi menyakiti kuitan. Ikam mulai dalam parut menyakiti orang tua sudah. Kita ni barataan. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad ketika berada di dalam parut ibunya yang bernama siapa? Siti Aminah. Siti Aminah ini kada marasa sakit waktu mengandung. Kada marasa ada urang di dalamnya. Amun mama ikam, mama kita, sudah. Ya lah, karena abah ikam jua pang rancak gotong royong gitu nah. Siang, malam, siang, malam. Kada lawas. Nah, muntah. Ya lah, gotong royong. Kerja sama. Nah, ini mahayal nih. Mahayal kayak kerja sama aja. Nah, makanya orang anu tuh apa ngarannya? Bersatu tuh tubuh, bersatu tubuh. Bersatu. Bersatu ya, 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 itu apa tuh? Spiderman, Spiderman kah? Apa tuh? Apa Power Rangers kah? Power Ranger ya lah. Ultraman. Kenapa jarnya jadi bilanya handak jadi itu apa? Iya, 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 iya. Bersatu aja. Ah. Musuh-musuh kakawanannya tuh berbuatan dalam, nah, kada lawas. Nah, jadi itu sudah. Ya, jadi bersatu tubuh. Jadi satu maksudnya. Nah, jangan ngisahkan itu. Lain pelajarannya ini. Ini 15 tahun ke bawah aja. Nah, lalu ibu Nabi kita tadi itu sedikit pun beliau kada merasa sakit. Apa dalam kitab perawi Maulid? Ini apa? La ajidu siqalan wala alama. Aku, jar Siti Aminah, kada merasa sakit, kada merasa payah, pokoknya biasa aja. Mun mama kita dahulu sebelum kawin berjalan kayak pramugari. Pokoknya burit handak pacul pokoknya. Imbah sudah ikam ada dalam parut, parutnya takamuka. Nang kaya itik Japun berjalan. Jadi jar abah ikam, laju berjalan, lambatnya pian nih. Kaya apa aku handak laju bajalan, nah barat mana aja. Ditarik abah ikam, tatiharap pacah am. Makanya orang betianan tuh, ikam kada merasakan, kita kada merasa nih mama kita aja, kakak kita binian. Makanya jangan wani-wani lawan kuitan bini itu ya Allah, mama jangan wani-wani kita, sian sidin. Mulai ikam lahir dalam, mulai dalam parut, ya Allah sudah am sidin. Kita awak nah. Maka aku ditinggal nih. Coba tinggal, mati sidin. Ka pahumaan dibawa, ka pasar dibawa, ngalih bajalan, kima baju paculan dua buting sudah. Kenapa pacul? Kancang parut. Barabah ngalih, bahiring ngalih, batiharap ya pacah. Ya lah. Itu kita barataan. Dalam parut sudah menyakiti kuitan sudah. Mengidam pulang. Bah, jar mama ikam. Tukarakan semangka. Semangka banyak. Tukarakan durian. Musim durian kadada. Tukarakan durian. Jadi jar abah ikam kadada, yang durian kadada. Ini nah, si Inan di Dibai ini nah handak durian inya jar. Ikam nang handak durian, mama ikam rasanya kada bisa makan durian. Tiba-tiba pas ikam ada dalam parut handak durian. Tapaksa abah ikam mancari, sampai ka Kandangan dah kada dapat. Mangalihi ngarannya. Kita ni mangalihi. 9 bulan dalam parut mangalihi aja. Nah, tapi mama ikam karena abah ikam ada, sidin senang aja. Kenapa ya? Sidin sah nikahnya. Aku terima, ujar abah ikam bahari, menikahi Siti Salamah binti Haji Abdul Ghaffar seperangkat alat mandulang tunai. Sah ja nah. Biar lamak parut, ikhlas saja, kenapa ya? Lakiku jua ja. Yang mana ya? Tapi coba bazina. Hati-hati. Kalau orang bazina itu pintarlah, biasanya langsung jadi. Kalau orang halal nikah setahun belum tentu beranak. Kenapa ya? Supaya puas dahulu. Orang bazina siang sika anu seding lah sekali aja, sedikit aja. Jangan, jangan, dia bilang jangan, jangan. Ya. Pian tanggung jawab kada dulu, mun ulun apa-apa, iih, jan, iih. Nah, sakali barabah, babaya maandak sedikit, kucing lewat, nyau ja, langsung manarik saliting takapit sedikit. Ada urang, ada urang, ada urang, ampian, ampian, brrr, tulak bulik sudah. Nah, dikiranya kada jadi, sudah sebulan kemudian nangis. Kenapa yuk? Nih, kada lancar, kada haid lagi sudah. Anu kai, ulun hamil. Hah? Kenapa hamil? Pian kalu semalam anu ulun. Eh, aku dikit aja. Dikit aja maandak. Nah, sadikit kah banyak kah? Kalau Allah Ta'ala mahandaki ja, jadi. Ya lah. Nah, jadi hati-hati ikam. Makanya kita untung kita sakulah pasantren. Coba ikam kada pasantren. Ini bisa betianan anak urang dua ikung sudah. Ada tukang perkosa ada di sini pinanya nih. Jadi lagi nakal, uma bibinian dikaru dikurung ini macam-macam. Oh, ini kada lagi sudah. Wah, ini bila ada binian, astagfirullah. Allah. Ada buhan putri, astagfirullah. Ya, supan. Ya, ini lagi. Buhan putri kita jua. Melihat buhan putra laluan. Nak jua sakalinya melihat. Tapi tahan inya. Hah? Berubah sudah mun dahulu, masya Allah. Bila ada urang mandian, umpat jua mandi. Binian turun-turunan jua ka situ. Melihat ini waranya. Ini di mana ada bisa mandi kena ya urang turunan nang urang sungai di pinggir sungai yang lah. Nah, bejalanan, ikam melihat kada? Ya. Kelihatan dua biji gunung. Kelihatan dua biji. Ah, uma, uma, umanya. Dahulu, dahulu, wahini kah? Ada lagi sudah. Kenapa ya? Berkat menuntut, dahulu ikam jahiliyah. Wahini kada lagi sudah. Alim-alim, pakaian. Ya juga Ustaz tadi. Semua kita di sini, sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kita gawi, belajar. Sembahyang rapi sudah. Dulu sembahyang, bila sembahyang, Allahu Akbar, burit kawan diangkat. Waktu kawan Allahu Akbar. Ya, ya. Kalihatan lawan anak-anaknya. Saparanakan kalihatan. Wah, guyangan. Wah, ini kada lagi. Kupiah kawan dibuang. Kupiah kawan dibuang, kadang-kadang sangkut di kipas angin. Oh, hilang langsung. Begayaan di masigit. Huyu, jar urang. Huyu, ini aja. Iya lah, sedikit urang bahari begayaan di masigit. Wah, ini kada begayaan lagi sudah. Ha, di Jepang begaya sedikit. Bila masih begaya itu zaman jahiliyah ngarannya itu. Nah. Ya lah, bila sudah stau, stau, Allahu Akbar. Oh, mun dahulu bila sudah Allah, bejugu. Ketunjul, wah, rabahan sabarisan. Iya aja. Imamnya bismillahirrahman, di belakang kayak main silat ada. Ya, ya, wah, mah. Ini mantan-mantan buhan preman bahari ini. Gayaan tarus. Ya lah. Hah, kena ada nang tuha, pergi tarus ngini-ngini aja. Wah, bukahan kena. Ya lah. Lagi dahulu. Wah, ini kada lah. Lagi ya sudah. Bila tarawih bawa mie goreng di kantong. Allahu Akbar. Hah? Ya lah. Bapadah puasa padahal kada. Hah? Ya lah. Itu dahulu. Alhamdulillah dengan berkat kita menuntut ilmu, bapintar. Wah, ini sembahyang rapi sudah. Jadi imam bisa. Makanya ikam tuh harus nih mama abah kita tuh lah. Ikam sekolah sini tahu lah. Bila kada jadi apa-apa, rugi banyak. Harus jadi manusia. Jangan jadi babi. Jangan jadi hantu, jangan. Tahu lah kerugian ikam di sini lah. Saya sebutkan dulu. Banding lah ikam kalau kawan ikam di kampung, kakak ikam di kampung. Pertama, ikam tapisah lawan kuitan. Rugi kada? Rugi. Ading ikam di rumah nyaman di rumahnya. Ma, nasi goreng, ma. Yuk, nah, lawan mama abah tak, lawan mama abah takumpul nyaman kada? Nyaman. Tapisah nyaman kada? Kada nyaman. Satu. Bila ikam kada jadi orang alim, rugi, baik takumpul di rumah aja. Baik kita di rumah aja sekolah. Ya lah. Makanya abah mama kita itu malapas supaya ikam mandiri, supaya ikam alim di sini, biar tapisah dahulu. Biar tapisah. Tapi kaina bila sudah lulus, bila sudah kelas 3, bila sudah kelas 6, bulik begamis. Nah, tampulu. Ini siapa namanya tadi? Muhammad Rizky. Muhammad Rizky. Bulik ke rumah. Nah, tampulu Rizky datang. Imam tarawih sidin. Imam tarawih. Maka lagunya bagus. Dulu langgarnya ini kada beurang. Apa imamnya kai-kai gitu. Allahu Akbar di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Orang waladdallin, walasalin. Titiknya hilang Quran sidin. Quran sidin titik dotnya tuh hilang. Jadi bila sini waladdallin. Amin jurang. Nah, jadi sakali datang sidin. Wah, tampulu ikam datang. Imam maghrib. Allahu Akbar. Mendengar suaranya Allahu Akbar aja banyak orangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaum. Wah, asalnya bertiga aja. Waladdallin. Kada lawas. Wah, banyak orangnya. Nah, bilanya lagu sedih, orang rasa dalam surga. Bila sidin lagu sedih, bila sidin lagu gembira, rasa dalam surga. Bila sedih, bertiga nang mati. Oh, rabahan orang barataan. Bila ceramah, uma rami banar misalnya tuh lah, masya Allah. Jadi jar mamanya kada apa-apa ikam. Dahulu tapisah, makanan sakit macam-macam. Wahini makanan kalau sudah jadi tuan guru, ikam kepala kambing ada di hadapan. Dagingnya paling ganal sudah. Ya lah, napa-napa handak. Ini andaknya di mana ini? Parak guru, ya lah. Kada mungkin di ujung-ujung sana terdapat. Kalau di sepat semangka sudah. Nah, kalau ikam sudah jadi orang alim, dunia beparak. Dunia tahu beparak lah, menyerah dunia. Kalau ikam mengajar dunia, dunia lari. Dunia ini berkaki empat, kita di betis dua aja. Kita betis dua, kada kawa mengapung. Makin ikam berdagang nah. Lihat orang berdagang. Lapah kada? Hari panas ke pasar, abah ikam di rumah bahuma, lapah kada? Badagang lapah, bajualan lapah. Nah. Kalau ikam kada sana. Bah, duit. Kirimi 300. Ya, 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 ya. Kada lawas sore datang duit. Kan nyamannya, bah, duit datang. Itu tandanya orang mengejar akhirat itu dunia yang menyerah. Kaina pulang ikam sudah sekolahan sini sakit, ikam berdoa baca Yasin, baca Waqiah macam-macam, apalagi nah, itu amalan-amalan sugih ada di situ. Amalan supaya selamat di akhirat ada di situ. Yasin saban hari, salawat saban hari, sembahyang. Tapi kehidupan kita di sini masih biasa-biasa aja. Sepatu rabit kadang-kadang, duit sedikitannya. Karena kita belum perlu. Tapi kalau kita sudah perlu di luar kina, nah, ikam bulik ke kampung, kakawanan, kawinan sudah, ya Allah, ulun pabila kawin, Apakah ulun ni diciptakan ni gasan bakamih aja kah? Ampun ulun ni nah gasan bakamih aja kah? Atau ada nang lain lagi? Oh, kada lawas ya tadi ada urang, nah, anu, sudah beisi kah ikam? Ulun mana ada beisi, hanya datang di pondok. Eh, itu ada tuh nah, ngarannya Safiah. Safiah tuh inya jarnya biar kada bajujuran, yang penting anak pondokan. Nah, misalnya ya kalo, misalnya tuh, mau ada Safiahnya jua kada jua di sini. Di situ aja seberang adanya. Nah, ikam jadi imam, langsung terpesona inya. Masya Allah. Akhirnya napa? Berapa garang jujurannya? Kada usah bajujuran kan. Pokoknya yang penting rasanya, Bung. Yang penting pian ngawini ulun. Wah. Aruhnya tenang aja. Tahulah, abah ulun sudah kada ada lagi. Abah sebelum meninggal, meninggal Alphard tiga buah. Nah, kemudian pulang rumah tuh tiga buah baisi. Kemudian pulang duit 5 M. Buat apa ulun? Surangan kada habis. Kita menghabisakan badua aja. Nah, Masya Allah. Ya lah, kan bamodal jariji 10 aja. Jariji 10. Lawan itu mau. Amun bakamih daras saja tuh. Ya nggak? Nah, dahulu sakit. Eh, kakawanan nang dahulu sekolah macam-macam, nang belum, nang kada pesantrennya biasa-biasa hidupnya. Tapi ketika kita urang pesantren, nah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman daripada yang lain. Jadi kan belajar dulu, belajar. Kenapa ya? Di sini kita mengamalkan apa-apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guru-guru banyak meninggalan sudah, ulama-ulama besar banyak meninggalan. Siapa lagi lain pada buhan kita lagi? Kalau buhan ikam nih handak niat jadi polisi, dosa sekolah sini. Kalau ikam niat jadi napa ngaran, jadi PNS, banyak aja di luar. Kita niatakan sini handak mewarisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kampung ikam tuh rami Islamnya. Bila ikam datang bulan puasa kena, mun bulikan jua pang ya lah. Tarawih rami, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Uma, rami urang jadi imam ikam. Ketika ikam imam, rami banyak urang. Tapi ada situ imam nang tuha tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sudah. Jam 10 hanya tuntung tarawih. Habis wadai makan kucing sudah. Tapi bila ikam jadi imam, siapa imamnya? Itu kakak si anu jadi imam. Uma, sakampungan turunan, nang kada suah turun tarawih gin turun jua. Oh, nyaman, bagus bacaannya. Kemudian lajunya sadang, jangan jua pang talalu laju, kasihan nang tuha, bakukus burit sidin. Imbahnya beurut urang tuha, tasilahu barataan awak. Ikam nyaman. Bila lambat pulang, mati urang anu lampu, bulikan urang. Sakali salam, "Assalamualaikum warahmatullah," dada lagi urangnya sudah, bulikan urang. Nah, jadi di sini kita belajar. Tuh, di buku ikam ada di tangan, baca, makanya Ustaz malajari kaya apa caranya supaya ikam di sini jangan rugi. Sudah kita ini sudah rugi banyak sudah, tapisah mama abah. Ya kalo, urang pangantinan di kampung kada dihabari ikam, urang kamatian kaluarga ikam kada dihabari ikam. Siapa lagi ading buhan kaluarga kita pangantinan, bisa dihabari kan inya. Biar, nah, rugi kita, banyak kerugian kita. Makanan, ading kakak kita macam-macam makanan, gangan sup, ada pulang itik panggang, kita di sini tahu tempe, tahu tempe nang padas biraan kena. Itu pang sudah. Ya lah, makanan kita biasa urang pondokan kaya itu pang sudah. Karupuk gin jadi makanan, kicap aja gin makanan nyaman, makanya awak pina behirang tarus. Mana kicap, main puli pulang, malam dapat guring pulang. Lah bila hari hujan pulang, nah macam-macam. Nah, tapi biasa kalau urang jadi urang alim, hirang gin baharga, apalagi putih. Nang hirang gin payu, nang hirang tu nang dicari urang. Ya lah. Nah, kada masalah itu, yang penting kita al ilmu nurun. Nah, kalau kita nih lah bisa macam-macam. Jadi biar kita rugi sedikit, kena banyak hujungannya. Banyak kena. Nah, urang suruh urang ini, macam manakib bisa lah. Insya Allah bisa. Baca maulid, belajar. Ustaz balik lagi, Ustaz sekolah sini jua dulu. Saya belajar baca maulid, belajar. Bisa kah pian? Bisa. Tapi Ustaz tarabang kada bisa. Mun tarabang-tarabang bisa ya. Tarabang. Nah, jadi napa lagi di sini kita? Apa-apa nang dilajar, nang keperluan di kampung, siapakan wahini kita. Nah, jadi biasanya kalau bulik ke kampung tuh mesti disuruh orang macam-macam belajar sini. Jangan lagi, ulun kada bisa, ulun sakit parut, ulun behiraan ya. Macam-macam, rinjing lah pacah, ember lah hangit, macam-macam ai. Yang penting kada disuruh, jangan gitu, rugi kita. Jadi jar mama ikam napa? Jaka ditukarakan duit ongkos tuh gasan nukar kandaraan, sabuah kawa ditunggang. Tapi karena ikam kada jadi apa-apa, kada kawa ditunggang-tunggang ikam. Duitnya habis. Ya lah? Tapi kalau kita alim, kalau kita berhasil, itu alahan pada harta macam-macam kena. Hah? Ikam makan besepeda tinjak, babacaan kena. Guru kada bisi kandaraan kah? Kada beisi. Kada lawas ditelepon orang yang, anu, pian handak sama kendaraan apa? Jupiter kah? Scion kah? Kawasaki? Atau napa kah? Suzuki. Kawasaki aja jar. Misalnya. Atau napa kah? Nukar, tukarakan urang. Kena beli kendaraan, kena pulang, kehujanan pulang. Siannya pian guru lah aja. Kehujanan han ja. Guru, pian katuju mobil napa handak? Tuh ada mobil ulun handak, pakai aja pian, pakai aja, pokoknya handak kemana kan, digulungan ke sungai, bawa kemana kada apa. Nah, jadi adalah kita bermodal. Kadang-kadang ada kenapa yo? Kita dahulu menuntut ilmu sehingga urang katuju lawan ilmu kita tadi. Nah, kalau urang di kampung handak menukar kendaraan, mengumpulkan duit, nukar mobil, menabung. Tapi kalau urang alim, kadang-kadang dunia nang menyarah, dunia nang datang. Nah, dan biasanya kan bila jadi urang alim tuh bininya bungas-bungas. Kenapa ya? Ya tadi Allah Ta'ala meantarakan lawan kita karena kita sudah tuhuk sakit. Nah, waktu menuntut ilmu. Nah, jadi ya ini intinya kita malam hari ini gembira karena kita telah merayakan hari ulang tahunnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Usah doakan berataan, mudah-mudahan ikam jadi urang alim, mewarisi Rasulullah. Abah mama kita mudah-mudahan sehat walafiat, banyak baduit, mudah-mudahan sugihan nang di sini berataan kena. Mudah-mudahan jadi pewaris-pewaris Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berkat baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu saja sedikit tausiah yang kita sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minjam buku nang tuh, buku manakib nang kuning sini. Ada itu sanadnya, ada yang kuning tuh ada sanadnya. Minjam siapa kami bisa minjam? Mana? Nah, minjam sebuting. Sini minta. Jadi ini apa namanya, ini buku, ini kitab mencakup beberapa aulia-aulia Allah Ta'ala yang biasa dibaca orang di kampung, di kampung kita di Banjar, di Kalimantan lah secara khusus. Dulu saya jadi menulis ini, anu, datang guru jar, manakib Siti Khadijah. Oh, ada, alhamdulillah. Baca, mana bawa manakib Siti Khadijah. Sekali sampai ke rumah sana, apa buat acaranya lagi? Seseman guru aja. Waduh, seseman tertinggal manakibnya mana nih? Jadi tabulik pulang kita. Jadi jar bini Ustaz, udah tulis aja barataan, dikumpulakan aja. Jadi kada tabulik lagi sudah. Manakib napa aja? Biasanya orang di Banjar ini Siti Khadijah, ya Allah. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani, manakib Syekh Abdul Qadir Jailani jangan bacaakan. Siapa lagi nang biasa, nang paling biasa ya manakib seseman ya. Nah, jadi orang suruh orang apa aja kan jadi. Kadang-kadang ada haulan waktu zaman Syekh Abdul, apa, imbah hari raya, manakib siapa? Si Arsad guru aja, tahu kita. Kena ada bulan nang bulan Safar, manakib Guru Sarwani Abdan Bangil. Nah, nang ada kena bulan Rajab, manakib Guru Sekumpul aja. Di kita sebuting ini kan berapa hadiahnya, biasa aja. Tapi ketika membaca manakib ini, masya Allah jurang. Sekali membaca tuh kadang-kadang kan, bah, orang kada berpikir memberi 200, 300. Itu dunia aja itu. Artinya apa ya? Barakahnya ada aja tuh. Satu. Kemudian pulang apa ngarannya? Di sini ada sanad ijazahnya. Nah, Ustaz mengambil manakib ini di antaranya daripada Guru Munawar. Nah, Guru Munawar maijazahan lawan Ustaz. Jadi kan intinya bila beisi kitab ini boleh membaca sudah, boleh ikam pengajian, boleh ikam napa ngarannya di kampung kena, nah, anu nak kaya baca manakib nak lah, nggih mai ulun dari bukunya sudah. Nah, itu ngarannya ijazah tuh jaka istilah kita SIM. Lain orang kawin SIM jua, surat izin menunggang. SIM. Kalau kendaraan surat izin mengemudi. Nah, ini SIM ijazah ini. Nah, jadi Ustaz baca sedikit sanadnya nih lah. Bismillahirrahmanirrahim. Arwi hadza sanadil muttasil ila Syekh Abdul Qadir Jailani dan nang lain-lainnya daripada Guru Haji Munawar, daripada Abah sidin, Ustaz Ahmad Ghazali, daripada guru-guru sidin, yaitu Syekh Muslih bin Abdurrahman As-Samarani, daripada guru sidin, Syekh Abdul Latif Al-Bantani, daripada guru sidin, Syekh Asnawi, daripada guru sidin, Syekh Abdul Karim, daripada guru sidin, Syekh Maulana Ahmad Khatib As-Sambasi, Sambas berarti Kalbar lah. Dan daripada Syekh Samsuddin, daripada Syekh Muhammad Murad, daripada Syekh Abdul Fattah, daripada Syekh Utsman, daripada Syekh Abdul Rahim, daripada Syekh Abu Bakar bin, daripada Syekh Yahya, daripada Syekh Hisamuddin, daripada Syekh Waliuddin, daripada Syekh Nuruddin, daripada Syekh Syarafuddin, ni din-din berataan. Daripada Syekh Samsuddin, jadi memang bubuhan din-din tu banyak orang alim bahari. Tapi ada jua pang Udin Penyok, Udin paling ganteng di komplek. Nah, ini din-din itu makam daripada ulama-ulama bahari itu banyak menuruti Syamsuddin, Syarafuddin, siapa lagi? Nuruddin. Daripada Syekh Muhammad Al-Hattab, daripada Syekh Abdul Aziz, daripada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Maka dengan ini sanad dan dengan ini buku kitab Ustaz ijazahkan barataan lawan nang baisi barataan. Mudah-mudahan dapat barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat karamat-karamat daripada aulia-aulia Allah taala. Ustaz ijazah dengan lafaz ajaztukum jami'an. Ini Malayu-Malayu bisa jua membaca. Mudah-mudahan dapat barakat, dapat barakahnya berkat Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita berada jadi anak yang saleh, salehahnya di belakang aja. Mudah-mudahan jadi anak yang saleh, yang taat kepada Allah, membahagiakan orang tua dunia wal akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Doa kah langsung? Amin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jama fina. Allahumma ij'alna wa auladana wa zurriyatina min ibadika salihin. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dan Ustaz ijazahakan jua semua tulisan-tulisan Ustaz nang ikam baisi, Ustaz ijinakan maamalakan apa haja nang tulisannya di situ, apa napa kanapa kabarataan nang Ustaz tulis, Ustaz ijazahakan dengan lafaz ajaztukum jami'an. Tutup dulu. Baiklah, semoga dengan tausiah yang beliau sampaikan tadi kita dapat mengambil inti sarinya dan mengaplikasikannya dalam kehidupan sehari-hari. Baiklah, untuk mengakhiri acara, marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.